Ngethemba. Umzekelo mfethu, befikile lo mntwana phaa, yabo. No, befikile. Ya, wathi xa efika phaa wandibuza uba ndiyawazi na phaa kuloo Sipho, yabo boy. Ngoku wena uye wathini kuye? Ndiye ndamxelela mfethu uba mna andimazi uSipho la elalini, ndazi uMpho. Yho, hayi mfethu, yiyeke le nto abantwana, yabo. Ewe boy. Heyi, uyayibona le nto yethu, hleli sidabukisile apha, asinamantombi, kuyazibhedela nje. Yho, awubhoreki nje. Oh, boy. Ubucebisa ukuthini ke ngoku wena ngale weyile mfethu, ngoba nam andiyithandi kwayona le nto hlele sihleli apha. Yho, hayi nyhani andiyithandi kodwa ithi sihleli lana and sutsho uba ho kodwa okay. Hayi, mna ndicebisa uba intombi eqhamukayo uve uhambe uye kuyo, mna ndizobe ndiselapha mna, yabo, vele ndisebhizi nala efowunini sazama le nto yokuaplaya phaya. Uzosala wedwa apha ngoku boy? Ndizosala ndodwa lana. Oh, boy. Yho. Qha ke ngomfethu ingaske la magama anophi, yabo, ngathi ungangawasebenzisi kakhulu. Ungawasebenzisa kodwa hayi kakhulu. Eyi, ngoku ndibona nalo mntwana eza phaa, uthini ngaye? Uphi boy? Yho, lo mntu usatsho ebhekise ngakum. Yho, nanka mfethu wamntwana. Vele uye kuye, vele uhambe nje uye kuye. Mfethu, mabe ndiye phaa kwamntwana. Hamba boy. Ya boy, undiphakamisele uyeva. Phakamisela, hamba. Okay. Yho, yho. Iyagqilaza indaba lomjita lo. Lo makhe uyathanda ukubiza oopha kanti uyanuka lo mjita. Yho, yazi noba akaziva na. Because uzovunywa naye yantombi phaya. Anesipho. Anesipho. Molo Anesipho. Ewe bhuti. Unjani? Ndikahle, wena kahle? Nam ndiyaphila. Into kanje ke ngoku usaya ngaphi? Yale bhuti. Phi? Ngaphaya. Uphi le? Le ekhaya phezulu bhuti. Phezulu ndawoni pha? Jonga lo Anesipho, ngicela ume sithethe, yabo. Mamele bhuti. Ewe, into kanje kaloku, yabo. Eh. Baphi qala abangani bakho? Ndibashiyile bhuti. Ubathiye phi? Phaya sidla ngokuhlala khona. Nihlala ndawo nganje? Hayi ke bhuti, imibuzo imingasiphi kanti? Okay ke, akho ngxaki. Bendicela undiphe inamba yakho apha. Inamba yam uzoyenzani inamba yam bhuti? Ndifuna kaloku xa ngaba ndifumana ithuba ndikufowunele, yabo. Andinangafowuni bhuti. Yho. Ndinangafowuni yam. Yho. Hayi ke, akho ngxaki. Awagqibi bhuti, awagqibi uthetha. Ndicela ukukhapha kaloku. Siyaphila bhuti. Ndifuna ukukhapha. Uyeva? Uyaphi? Bendicela ukukhapha kaloku. Hayi ke bhuti, uthe ndihamba ndileqile mna. Ndiyawucela, ndizojika apha kufitshi. Bye. Yho. Yho, hayi inoka thina ngule bhuti uyanuka nje kwenye iyabhora. Inoka hlamba ndimgqibe into yakhe ithini hasi kama kam kandiguqule. Yho, seyabuya eli kanje ndihlandafa. Yho, yazi noba fanele ndifake imaski. Sowubuya boy. Sendibuya mfethu, andazi ngoba mntwana ungiphi. Yho, uhambe kanjani vele? Mntwana akafuni ngoba ndimkhaphe. Ethemba mfethu. Ndithe xa ndifika phaa kulaa mntwana mfethu, ndicela uba ndifuna ukumkhapha mfethu. Akhange avume mfethu. Undibona mfethu ndijika eli kangaka mfethu. Yho. Ke mfethu, xa ucinga yintoni edala uba angafuni uba mkhaphe vele? Kona ingathi bendingenam apha, khange usondele kuye xa uthetha. Yho, ingxaki ngeyo ke boy, ngoba mntwana ndike ndazama ukuthetha naye phaa. Xa ndimthethisa laa mntwana ubonakala engathi uvale iimpumlo okanye into ithini mfethu. Yazi mna ndiva kanjani? Uva nto boy? Ndiva ngathi ngulo mntu adla amawuwa okanye uhlala ethoyilethi, something like that. Kwenzakalani? Oh boy, yho, ndilibele uxubhe ekuseni, yazi. Heye, Sho, ndithe xa ndidlula phaa ngaseklesi mfethu, ndidlula abantwana phaa bethi brush your teeth. Ndave ndakhumbula uba ndixubhanga, qha ngabe sendibona ndizofika leyithi emajiteni. Okanye yintoni, okanye umlomo wam, okanye umlomo wam uyanuka, okanye ithini into. Hayi okanye mfethu, hayi okanye, hayi. Usathi okanye. Eh, Themba mfethu, wove mfethu. Hayi hayi hayi. Yo boy. Eh, kanti into boy. Eh, Themba. Eh, into kanti ngoboy wawa ngo. Iva boy. Mfethu kukhinxa apha emqaleni. Kwenzakalani kanti? Kwenzakalani xa kutheni kanti? Hayi ngeke suthi pha usondele kum. Kanti Intoni into kanti? ndithi ndiva lo mfethu uva umlomo. Ndikuvani, ndikuvani. Iva. Hayi yo lo mjita. Eh, into kanti mfethu. Hayi sala. Uyaphi ngoku? Hamba. Ungaphindi ubuye la. Umjita kandishiye ndodwa apha. Kunoba kutheni na? Eh. Okanye kwanto endiyidlileyo. Angathathi engathi ndidlula amawuwa, eh amawuwa. Kodwa akho ngxaki, makahambe ndihlala ndodwa ngoku uyacaca uba bafuna ukuhlala nam. Uyaphila. Uyaphila ngosisi yakho. Kwamna ndithi ndiza kuni ndizondivakashela qha nje ndingadibani nesimanga phaa Nathi nje besisiyobheka wena phaa kwanoku sadibana usenyuka. Hayibo yebo tsho mntadwana uye umfana kanuki sana. Thamba lam mfana. Uyanuka unuka Mambiza ngatsho batsho. Hayi mfana. Yayi lapha tshomi lo mfana. Nanko eyomntu utshomi akanuki sana. Uyabiza. Yitshomi. Hayi guys, uright nje umjita. Yitshomi. Uthi uthe xa ethi ndetha axolo. Unomlomo. Yitshomi uyanuka mfana. ke mna. Yho, ndigqoma ndinqandikuthi khohambe. Yitshomi ndinyamezele Futhi le nto amantombazana angamfuniyo. Hayi bhuti Futhi le nto mna. amantombazana kaloku akananto kubi guys. Yona mna batsho mfana. Akanakwanto. Hayi mhathi. Hayi tshomi. Loo nto mna. Uba uyanuka tshomi. Umlomo. Ndicinga uthetha unuka umzimba. Ngeke kaloku Uthi xa amantombazana ethi abe nawo. uthi mapha ecaleni uyanuka yakho. Ngabe hambe naye tshomi wena Noba kushiyeka kho into apha. Yho, la. Masijikele netsho msephela phakho ke. Isembeni botshomi. Yho, esi simanga angasabiza ke kunethuma hamba nathi. Uyanuka. Yo boy. Umlomo utheni? Uxubhile ekuseni. Awuyanye kodwa nihamba la. Waqala nje mxelele. Ungamxeleli mfethu. Mxelele alikhalayo. Ungamxeleli. Yabona nawe ngoku. Kanti wena Wena umlomo wakho. hayi kunoba bekufela ihathi langezantsi ngofama beva lo moya ngoba andiva nto mna. Mabahambe vele abanye.